tahaks ühe teema üles võtta, mis minu meelest on meil jäänud kuidagi selle sõja taustal väga vähese tähelepanu alla. Loomulikult me kõik saame aru, et Ukraina sõja üheks reageeringuks peavad olema sanktsioonid agressori vastu. Ja loomulikult me kõik saame aru ka sellest, et nende sanktsioonide mõju on kahepoolne. See paralleelne kahju, mis tekitatakse ka lääneriikidele, muuhulgas Eesti majandusele, on asi, mis tuleb lihtsalt ära taluda. Aga selle kõige teadmise juures on vaja ikkagi kõikide riikide valitsustel ja loomulikult meie räägime siin Eesti valitsusest, teha kõik endast olenev, et need negatiivsed majandusmõjud oma elanikkonnale ja oma ettevõtlusele ära leevendada. Täna me näeme juba, kuidas bensiiniliitri hind hakkab 2 euro piiri ületama. Me oleme kuude kaupa olnud energiakriisis, kus nii gaasi kui elektri hind on absurdsestes kõrgustes olnud ja sõja puhkemise järel liigub kosmose poole. Need meetmed, mis on vastu võetud, on olnud omas ajas võib-olla siis isegi adekvaatsed, aga nüüd on vaja järgmised sammud astuda. Päris kindlasti ei saa lihtsalt käsi laiutada ja öelda, et midagi teha ei ole, kannatage ära. Eriti kütuse hinna tõusu vastu peaks valitsus astuma kiiresti otsustavad sammud ja siin ei ole nagu vaja nuputada, mida teha on vaja. Et vaja on langetada kütuse aktsiis miinimumini, mis on Euroopa Liidus olemas lubatud, kui vaja siis isegi sellest allapoole, sest et eri olukorras me peame vaatama, kuidas oma inimesed toime tulevad, mitte seda, mida mõni määrus või direktiiv ütleb. Aga esialgu tuleks langetada aktsiisid miinimumini ja käibemaks 5%, kütuste pealt käibemaks 5%. See tagaks, et me jõuame, ütleme seal 2-eurose bensiiniliitri hinna pealt, no kuhugi tagasi sinna ligemale euro juurde. Ja täpselt samamoodi tuleb käituda gaasi ja elektrihindadega. Need meetmed, mis on vastu võetud, nendega tuleb kaugemale minna. Me peame ikkagi saavutama selle, et Eesti, kes on elektrit tootev riik, müüb oma inimestele seda elektrit, mitte mingisuguse manipuleeritud või absurdse või sõja moonutustest tekkinud absurdi hinnaga, vaid müüb selle sisuliselt oma tootmishinnaga. See sõda kestab veel kaua ja see sõda võib sealt ka laieneda. Kui me esimestel nädalatel või kuudel oma enda majanduse laseme kinni kiiluda selle tõttu, et valitsus lihtsalt ei langeta otsuseid, siis meil ei ole võhma ja võimekust seda pikka konflikti taluda. Nii et selles mõttes mina ei saa küll aru, kuidas on võimalik mitte reageerida sellele hinnarallile, mida me näeme. See teeb vaeseks meie kõik elanikud ja see teeb vaeseks või ajab pankrotti meie ettevõtted. See tapab ära meie ekspordivõimekuse. Minu ettepanek igal juhul on küll, et kohe peaks valitsus tulema Riigikogusse aktsiisilangetustega ja käibemaksulangetustega ja kui vaja, siis ka kompensatsioonimehanismidega. Aitäh!